РагӀаби МухӀаммад Биясановасул, Дагъистаналъул Шамил районалъул руго ТӀелекьа васал. Украинаялда ругел Дагъистаналъул гӀолохъабазухъе кагъат. ЯхӀалъул рачелалда чармил намус борчарал, чилъиялъул борхалъи борцине хӀал кӀоларел, хӀикматаб бахӀарчилъи чорхолъ Аллагьас лъурал, лебалал гӀадамазул ватӀан буго Дагъистан. Росаби иманалъул нуралъ гвангъизабураб, зобалазда мугӀрузул тӀогьаз убач гьабулеб, гьайбатлъи тӀабигӀаталъ тӀанса гӀадин бессараб, тӀокӀаб жиб гӀадаб гьечӀеб улка буго Дагъистан. Миллатазул гьудуллъи дуниялалъе мисалаб, имамзаби рижараб, устарзаби рахъараб, чӀухӀун цӀумал роржунел, рохун гьалбал руссунеб, Россиялъ салам кьолеб улка буго Дагъистан. Гьаб ватӀан нилъее кьурав Аллагьасе рецц гьабун, умумуз нахъе тараб тарихалдаса чӀухӀун, хӀалтӀуде нахъе хӀакимзабазде хьвагӀун, магӀишаталде руссун, эркенго рукӀана нилъ. Лъиданиги ракӀалда букӀинчӀо, гӀолохъаби, нужер гьайбатаб гӀумру рагъалъ биххизабилин. Кьибил цояб, гъеж цураб, вацлъиялда букӀараб Украинаялъ ишан Россиялде босилин. Москваялъ ахӀана, Киевалъул нацистаз танкал кьоларел ругин, кьалде кавура гьанин. Луганскиялдаги Донецкиялдаги Бандера къулулареб къинлъи тиларун ругин. Дагъистан, бищун цебе ярагъ тӀад борчаралгун, дур васал эхетана тушман щущазавизе. Улбуги гӀодилел тун, инсуца кверги бачун, нух битӀана гьезие, гъуре фашисталилан. Инсул амру тӀубалеб буго гӀолохъабаца. ГӀужи восарав тушман толев гьечӀо ворчӀизе. Дол немцазул фашистал кӀудал умумуз гӀадин, цӀи раккарал фашистал гъурулел руго гьезги. Дагъистаналъул васал, нужер хӀакъалъулъ калам командиразул буго, рагъул гъалбацӀал ругин, цӀадариги кӀанцӀунин гьалмагъ хвасар гьавизе. Гьужумалъ рахъунелъул нахъа чи хутӀуларин. Щибаб къоял къадаралъ къоцӀул салам кьуниги къуркьулел чагӀи гурин, чармил хӀараби ругин, хӀинкъиялъе рекӀелъ бакӀ цонигиясул гьечӀин. Гьазул гущ тушманасда гӀажаллъун гаргадулин. Лъана Россиялдаги, дунял гӀаламалдаги НурмухӀамад, Исрафил, Рустам, Руслан ва Энвер, Абраменкогун Шамил, Эседула Абачев ВатӀаналъ героязул цӀобе каранда рарал. Орденал кьуразулги, медалал кьуразулги азаридаса тӀаде ун буго гьанже къадар, къвекӀал цӀумазул тӀанчӀи нужер шапакъатаца къалъизабулеб буго къадру нилъер ракьалъул. Амма къорица ккураб булбул гӀадин чарахун, 400 эбелиго жакъа Дагъистаналда, ящиказда жанир лъугьун рачӀана гьезул васал, ВатӀаналъул тӀалабал тӀуралаго чӀванилан. 400 чӀегӀер барай эбелалъул къварилъи 400 рокъоб буго тӀохьи гӀадинан бегун, тӀерхьараб бакъ баккула цӀияб къоги цебегъун. Гьазул талихӀалъул бакъ буссунарелъул ана. Улбул хадур угьдарал рагъухъаби къанщана, къадруял бахӀарзаллъун бергули къапичӀого. ЦӀвабиги, орденалги, медалалги тана гьез, лъозул пашманлъиялъулъ рохеллъун кенчӀейилан. ЛъугӀун гьечӀо СВО, чӀун гьечӀо рагъул гьобо, рачӀина жаназаби жеги Дагъистаналде. ЖамагӀатаз данде ун, аэропорталдаса росила рукъизе гьел жидерго районазде. Рокъов вукӀананиги, къватӀив вукӀананиги, чармил гъансиниги лъун цӀунулев вукӀаниги, Аллагьас рикӀкӀун кьурал къоял лъугӀарав хола, къо лъугӀичӀев бомба тӀад кьвагьаниги холаро. Рокъов бусада хварав хеккого кӀочон тола. ВукӀанилан цо дагьалъ букӀуна гьесул хабар. Рагъда чӀварал бахӀарзал чӀагоялго рукӀуна, чӀварал байрахъал гӀадин наслабазе мисаллъун. Гьезул цо хасаб къукъа Мазгаралдеги сверун, борхатаб сиялда тӀад парказда эхетула. Цо-цоял школазда, шагьаразул къадазда мармаралъул гьарурал суратазда рукӀуна. Хвелги бихьуларищха, батӀи-батӀияб буго, кинаб лъие къабулаб, цо Аллагьасда лъала. Украиналда ругел Дагъистаналъул васал, гурхӀуги тушманасда тейилан гьарданиги, гьес гӀодизе гьарурал нилъер улбузе гӀоло, гӀасиго къисас босун басралъизари гьаби. Нижер дару-дарманал, рагъда нужеда цадахъ руго ниж пикрабазулъ нужее гӀумру цӀунун. Ругъун щварав щивасул угьди унтула нижелъ, нужее гьалмагъ каме каналъ хӀинсоле хечлъун. Украиналда ругел Дагъистаналъул васал, нужер захӀмат бикьизе нижер квер гӀунтӀуларо. Гьабизе кӀолеб кумек цого цо дугӀа буго. РагӀаги Аллагьасда, гьабеги гьеб гьес къабул. Нуж рокъо рачӀиналъухъ чӀагӀун ралагьун руго росабиги кулалги киналго шагьаралги, бергьенлъи баркун хъвезе оцал хӀадурун руго, хӀурматаб дандчӀваялъе хӀажатаб къачӀан буго. Гьарула гӀолохъаби гӀагарлъизабе гьеб къо, Гитлерил борохьалъул бетӀерги чӀинтӀизабун. ТӀадегӀанав мусаввир, ахир лъе питнаялъе, имамзабазул улка,